Electro Music to zespół, który trudno zaszufladkować. W ich brzmieniu słychać inspiracje jazzem, elektroniką i słowiańskim folkiem. 5 sierpnia wrocławska grupa wystąpiła w Mysłowickim Ośrodku Kultury, prezentując utwory z epki Mikrowszczyzna, ale nie zabrakło także starszych i lubionych utworów w nowych aranżacjach. Mikrowszczyzna została nagrana po to, aby aranżacje pieśni ludowych, które zostały przygotowane na festiwal Retradycja, nie popadły w zapomnienie. Epka została nagrana na początku marca 2022 roku. Wydaliśmy to tylko w formie cyfrowej i na winylu, a że dawno nie nagraliśmy nowej płyty z nowym materiałem, to tak się bujamy właśnie z tą epką, troszkę sobie odgrzewamy jeszcze mikro z dolnej półki, czekając na nową płytę. Elementy ludowe pojawiają się w Micro Music od chyba zawsze. Wiesz co, nie wiem skąd to mam, chyba gdzieś tam z pokolenia jakiegoś przeszłego przeszło do mnie w genach i noszę tę ludowość w sobie gdzieś tam pod skórą. Koncerty Micro Music zawsze cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Nie inaczej było podczas ostatniego koncertu grupy w naszym mieście, który ze względu na niepewną pogodę został przeniesiony z rynku do sali widowiskowej Mysłowickiego Ośrodka Kultury. Co ciekawe, zespół w zeszłym roku obchodził 20-lecie swojej działalności. Z tej okazji powstał piękny album Micro Music z górnej półki, na którym wybrzmiewa 47-osobowa orkiestra wraz z gośćmi. Pod koniec roku grupa ruszy w trasę po najlepszych salach koncertowych w Polsce. Będziemy grać z orkiestrą Jana Stokłos, dyrygować będzie nasz trębacz Adam Lepka. To są większość jego aranżacje, kilka popełni nasz pianista Robert Jarmużyk. Przepięknie zaaranżowane utwory. No i ja jestem zachwycona tym, co tam się dzieje na scenie, bo graliśmy już dwa koncerty w NFM-ie we Wrocławiu, więc zapraszam serdecznie, bo to będzie jedyne koncerty w tym i w następnym roku. I koniec, to później już będzie 25, 30-lecie, 50-lecie, ale nie będziemy już tak świętować pewnie. Micro Music z koncertem Mikrowszczyzna zagrali w ramach projektu Mysłowice Alternatywnie Starówka z funduszy Mysłowickiego Budżetu Obywatelskiego.